Kan zapi tein Pathian bia i hrawm hna usih tiah kaa thimmi hi lamkaltu chungta kha a si. Lamkaltu a ngan pakhat a hme pasarih in pakua ka hun rel hmasa lai. Lamkaltu dalkhatnak caang sarih, caang riat, caang kua kha ka hun rel lai. Jesuh nih cun a thawh hna i, Ka Pa nih amah nawlngeihnak chungah a chiahmi caan le nithla kong cu nannih hngalh awk a herh lo. Asinain Thiang Thlarau nan cung i a tlun tikah cun ṭhawnnak in nan khat lai i Jerusalem khua le Judea ram vialte le Samaria ram ah le vawleicung khuazakip ah ka tette nan si lai tiah a ti hna. Hi bia a chim dih in an hmuh hngan te ah cun vancung ah a kai. Cun minmei nih a hun phenh i an hmu kho ti lo. Tunai chawnghlang relnak i kan relmi caang kha a si. Lamkaltu dal hnih caang khat in caang li tiang kha ka rel lai i chim caan tu ah a dang kha ka vun chim chih te lai. Lamkaltu ngan pahnih a hme pakhat in pali tiang. Pentecost ni kha a phak tikah zumtu vialte cu hmunkhat ah an i pum. Chikkhat te ah khin van in aw pakhat a rung i a thawng cu thlichia fakpi in a hrangmi thawng bantuk a si i an ṭhutnak inn kha a khat dih. Cun meizik he aa lomi leiṭe an hung chuah kha an hmuh hna i cuka i a ummi hna an dihlak cungah khan lei cu pakhat cio ah an i fu. Annih cu Thiang Thlarau in an khat i Thlarau nih chim khawhnak a pek hna bantuk cio khan holh dang in an holh. Cathiang kan relmi Bawipa nih kan dihlak caah thar an thluak kan chuahpiak ko seh. Judah miphun nih hin an chan chung kan ti lai cu anmah Judaism biaknak an nun chung paoh cu an tuah awk thil a um i cu an tuahmi thil ahcun puai puai thum an ngei. Cu an puai puai thum cu a sunglawi tukmi a si caah hlan ahcun Biakam Hlun chan ahcun Jerusalem in khan 20 meng 20 aa hlatmi khua vialte i pa paohpaoh kha cu puai puai thum cu kal lo awk a ṭha lomi, kal hrimhrim awk a haumi, i tel hrimhrim awk a haumi puai an rak si. Cu puai cu a pakhatnak ah Lanhtak puai a si i Mirang nih Passover puai an ti. Cun atu i kan hmanmi Pentecost puai hi a si i khatlei in rawl puai ti zong a si, Feast of Weeks ti zong an ti. Cucu a konglam tlawmpal te ka hun chim chih te lai i a pathumnak cu Feast of Tabernacles an ti. Kanmah cheukhat nih puan puai ti si, deu puai ti zong a si. Lai ca cun kan pa Sivan pa nih deu puai tiah a kan lehpiak i cu puai puai thum cu Judah pa paohpaoh nih Jerusalem kiangkap i a ummi meng 20 tahchunhnak ah Zokhua tiang khi an luat lo. Pa vialte cu puai caan ahcun Jerusalem ah rat in puai cu tel i tuah i i tel cio a si. Hi Pentecost puai hi kong he pehtlai hin Biakam Hlun chungah Pathian nih Leviticus chungah khan kan hmuh i Leviticus 23 chungah khan fiang tein hi puai puai thum kong hi a langhter. I Pathian nih Moses cu a auh i Moses, Israel mi hna sinah hi bia hi va chim tuah hna, va chim tuah a ti. Nannih nih kaan pekmi hna ram ah nan luh i a rawl nan ṭuan tikah nan rawl ṭuanmi theitlai hmasa bik faphal phal a ti ka khat ahcun cu tlangbawi sinah nan ratpi lai. Pathian nih a kamhmi hna ram Kanaan ram an phak i cu Kanaan ram an phak tik hnu i an ram chung i rian an ṭuanmi chungin an zunmi faphal kha keimah sinah nan rak chuahpi lai. Cu nan chuahpimi faphal cu Sabbath ni a thaizing ah Tahchunhnak ah nihin ni Sabbath siseh law thaizing bantuk ah hin tlangbawi nih a hninh lai, a thin lai. Cucu nan chan chung keimah umpinak lamhruainak philhlonak ah nan tuah lai tiah a rak ti. Cu nan tuah ni cun nan rel lai a ti. Zarh sarih kan pale pawl he zarh sarih karhter ahcun kan thluak buai sual lai. Kan thluak rian ṭuan ti lo. Zarh sarih timi cu khuni khunali leseku a si 49 a si. Cu zarh sarih a tlin i a thaizing a nikhat nak cu nikhat cu ni 50 a tlin ni a si i cucu Pentecost ti cu Biakam Hlun ah fiang tein a kan cawnpiakmi a kan hmuhsakmi kha a si. Cu ni 50 a tlin ni ahcun Judah mi hna nih an tuah awk, Pathian sin an pekchanh awk puai kha a um. Cu kong cu Leviticus ah fiang tein a ṭial ko caah a chim ti lai lo. Cucu Pentecost aa thawknak a sullam a si ti kha a si. Mi cheukhat nih hi Pentecost hi zei kan ti lai Biakam Thar chung ahcun hi a Pentecost ni ah hin Pentecost ni a hung phak tikah a zummi hna cu hmunkhat te ah an i pum. Cu hlan vialte kha Judah mi hna nih Pentecost ni cu puai cu an tuah zungzal ko. Asinain Jesuh Khrih thihnak in a hun thawh ṭhan hnuah Jesuh Khrih kha a thawh ṭhan hnuah ni 40 chung a um. 40 in Bible ka rel bantuk khan vancung khua ah a pa sinah kai. Ni hra a rauh hnuah atu i thil a cangmi hi a hung si. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih a zultu hna sinah khan hi Thiang Thlarau bawmtu thlarau kaan ṭhumh hna, kaan ṭhumh thlak hna lai, kaan pek hna lai. Khatlei cun thlarau in kaan toih hna lai. Hei ti ko sih, chan cun mu. Hi kong hi zultu hna sinah khan fiang tein a rak chim cang. Hi thlarau Pentecost ni i Thiang Thlarau a ṭumnak kong he pehtlai in kan rel tikah Johan Thawngṭha dal 14, Johan Thawngṭha dal 16, 14 16 karlak i Jesuh Khrih nih a chimmi bawmtu thlarau kong he khan ṭhen awk a ṭha lomi si. Kan holh ṭhan lai. Hi Pentecost ni i thlarau a tlaknak kong he pehtlai in, a ṭumnak kong he pehtlai in, Pathian thlarau aa phuannak kong he pehtlai in kan chim a si ahcun kan Bawipa Jesuh Khrih nih vawleicung a nun lio ah a zultu hna sinah a rak chimtakmi kha kei cu nan sin in kaa ṭhen cang lai, kan kaltak cang hna lai. Sihmanhsehlaw nan thinphang hlah u, nan caah bawmtu thlarau ka Pa nih a rak thlah lai. Cu thlarau nih cun aan umpi hna lai. Cu thlarau nih cun hngalhnak, theihnak zong aan pek hna lai. Hi kha a zultu hna sinah fiang tein a rak chimh chungnak kha kan hmuh. Cun tunai kan rel cang bantuk khan Biakam Hlun chungah profet Joel zong nih cucu fiang tein a rak chim. Ni hmanung bik ah cun mi vialte kha ka thlarau ka toih hna lai. Ka thlarau ka toih hna lai. Nan fapa le nan fanu hna nih bia an chim lai. Nan tlangval hna nih langhnak an hmuh lai i nan tar hna nih mang an manh lai. Cu profet Joel nih Jesuh Khrih chuah hlanpi i a rak chimmi bia a tlin ni a si ti zong kha Baibal thiamsang pawl nih an kan cawnpiakmi an langhtermi a si. Thlarau kong he pehtlai hin chim tikah hin hi bak hi a si ti hi a har ngaingai. Zecaah Pathian thlarau rianṭuannak cu ahohmanh nih hngalh khawh a si lo, theih khawh a si lo. Nikum ah ka chim cang rua. Minung pahnih an ra i keimah kha an ka auh i khuh a sau pah cang. Hika hin ngai tuah an ka ti i Thlarau nih a kan chimhmi a si caah va chim tiah an kan ti i kan chim lo ahcun kan ca ṭih nung i ngai rak kan ngaihpiak ko an ti. Hika tein ka ṭhu i hika han an ka cawnpiak i Thlarau chimmi kong cu ka ngeih ve ko hna. Ka al ngam ve lo. Asinain hihi thlarau rianṭuannak a si ti cu chikkhat te ah hngalh khawh a si lo, theih khawh a si lo. Cu thlarau rianṭuannak cu a theitlai nih a zulh tawn an ti. Cucu kan philh lo awk kan i cinken awk a si rua tiah ka ruah. Judah miphun nih an tuahmi Pentecost ni a hung phak tikah khan atu i kan hun relmi kha a si. Judah mi, Judah biaknak a biami Jerusalem in khan 20 meng 20 pat le chung a ummi vialte an ra i Jerusalem khuapi cu an khat dih lai tiah kan ruah. Temple kiangkap hi an khat dih lai tiah kan ruah. Asinain cu lio ahcun Jesuh Khrih a rak zummi mibu kha an rak um ve i cu hna cu hmunkhat te ah an rak i pum. Cu an i pum lio ahcun chikkhat te ah khin van in aw pakhat a rung i a thawng cu thlitu fakpi in a hrangmi thawng bantuk a si i an ṭhutnak inn kha a khat dih. Pathian rianṭuannak hi khuaruahhar. Pathian rianṭuannak a hun i langh tikah hin Biakam Hlun cu kan rel tik zongah huham a ngei. Ṭih a nung tuk. Cun meizik he aa lomi leite a ti. An hung chuah kha an hmuh hna i cuka i a ummi hna an dihlak cungah khan lei cu pakhat cio ah an i fu. Cu Thiang Thlarau cu Thlarau rianṭuannak cu mei bantukin a si i lei a ṭemi lei bantuk a si cu lei cu an hung ra i aa pummi vialte hna an cungah khan an i fu a ti. Annih cu Thiang Thlarau in an khat i Thlarau nih chim khawhnak a pek hna bantuk cio khan holh dang in an holh a ti. Thlarau nih a pekmi hna holh unknown tongue a ti lo, other tongue a ti mirang nih. Unknown tongue timi cu holh theih lo a si i theih lomi holh a si. Cucu kan nih ca san a tlai lo. Asinain other tongue timi holh dang in holh phun dang in an holh cio. Asinain cu an holhmi cu an i thei dih. Cucu Thiang Thlarau rianṭuannak a si. Cu Thlarau nih a funtommi hna, cu Thlarau nih a dirpimi hna, lam a hruaimi hna Khrihfabu chungah cun holh i theih khawh a si dih. Zumtu hna thinlung nunnak ah hin Pathian Thlarau a phuang zungzal. Thinlung le thinlung aa hmuh ahcun ka in kan chim khawh lo men ah nunnak in kan chimmi i theih khawh si. Cucu Thiang Thlarau rianṭuannak biapitnak. Kan nu le nih Mirang pawl an chawnh tawn hna. An chimhmi cu ti an theih, water an theih, mei fire an theih, dangdang an thei ti lo. Na ti hal maw ti an ti water an ti. Mirang cu fim hna kaw yes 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 an ti. So no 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 thanks an ti. An i chawn kho ko. Kanmah bantuk nal tuk i chawn ka hau lem lo. Ka chim duhmi cu Pathian thlarau kha nan sinah kan sinah a um ahcun zei holh i kan holh zongah Tidim holh kan holh zongah Falam holh kan holh zongah Mindat Kapla holh kan holh zongah Hakha holh kan holh zongah Hakha kiangkap i holh phun kip i kan holh zongah hin kan i thei kho dih. Zeicah kan chungah thlarau a um i cu thlarau nih cun a chuahpimi theitlai cu theihthiamnak a si. Hngalhthiamnak. Annih cu Thiang Thlarau in an khat i Thlarau nih chim khawhnak a pek hna bantuk cio khan holh dang cio in an holh. Cu lio ah cun Jerusalem khua ah hin miphun tampi an um. Asia Minor ram i inn a rami miphun tampi an um. Cu hna nih an holh cu an ngaih tikah an khuaruahhar, khuaruahhar lo awk a ṭha lo. An chuahkehnak khua ram pengtlang i holh te khan an rak theih dih. Cucu Pathian Thiang Thlarau rianṭuannak. Thlarau nih a kan umpi ahcun kan holh kan i thei dih ko. Kan thinlung kan i hmu dih ko. Cucu Pathian sin i a rami Thiang Thlarau ka ti duhnak si. Pathian sin i a ra taktakmi Thiang Thlarau kan tinco a si ahcun kan theih lomi holh a um lo. Kan i hmu thiam dih, kan i thei thiam dih, kan i hngal thiam dih, kan i ruat thiam dih. Cucu lamkaltu hna chan ah Pathian Thiang Thlarau a rak i phuannak kha a si. Pentecost ni i zumtu hna sin i aa phuangmi thlarau nih cun a pakhatnak ah zumtu hna kha ralṭhatnak a pek hna. An ral a ṭhatter. Cun a pahnihnak ah boldness an ti. Boldness hi Mirang ah hin uh, ah kan ti lai keimah nih cun ngamhnak ka ti. Thil pakhat khat kha Pathian Thiang Thlarau thawngin hlan i thlarau an rak tinco hlan i Jesuh Khrih zultu hna nih Jesuh Khrih an tlaih i an rak tliktak. Asinain thlarau an tinco hnu, thlarau an sin i an nunnak i an nun cang hnu aa langh cang hnu ahcun Jesuh Khrih fialmi rian kha ralṭha tein an tuah ngam. Cu boldness timi cu a si tiah keimah nih ka ruah. Cun rianṭuan khawhnak an ngei, ability, thil ti khawhnak an ngei. Cu thlarau nih cun thil ti khawhnak a pek cio hna. Kannih zong thlarau kan co taktak a si ahcun cu thlarau nih cun thil ti khawhnak aa khat lomi a kan pek cio. Rang khat lei cun Laiholh cun pahrang aa khat lomi pahrang a kan pek cio. Mah belte kan nih kan pahrang kha zeidah a si ti theih i zuam loin mi nih an comi pahrang tu kha co kan duh ve tawn. Cu Khrihfa tuanbia tampi a um. Mipa pakhat nih hika lei holh theih lo na holh i hika lei ummi nih a hngar. Holh theih lo holh kha a duh ve, a cawn, a cawng kho lo. Zeicah holh theih lo te hna hi pakhat le pakhat i chimh, i pekchanh awk a ṭhami si lo. Thlarau nih a kan pekmi laksawng a si. Asinain Pathian nih a herh a ti si ahcun hika lei in a ṭhumi chung minung pakhat khat kha holh theih lo sullam leh khawhnak kha Thlarau nih a pek ko hna. Zeicah hika i a holhmi kha ahohmanh nih theih khawhmi holh a si lo caah zapi fiannak ding a herh ahcun Pathian nih holh theih lo a let khotu minung kha pek. Kan ram ah si le ai um lo harnak le kan tong minung tam tuk kan thi tikah hei si seh law ti bia mu sibawi tha sibawi zong kan um lo ahcun Pathian nih nanmah kanmah chung hin healing power a ngeimi healing power kan pek ko lai kan zapi a kan pe lai lo cucu Pathian Thiang Thlarau rianṭuannak nih a chuahpimi thil ti khawhnak theitlai kha a si. Cun nawlngeihnak authority nawlngeihnak zong amah Pathian min in thil ti khawhnak kha a kan pek chih. Cucu Pentecost ni i Pathian thlarau a tingcomi hna Thiang Thlarau kha mei bantukin a hung lang i leite bantukin a hung zuang i aa pummi hna zumtu sin i aa langh tikah a ṭum tikah cu hna cu ṭhawnnak in ralṭhatnak in an khat. Cucaah cun zultu hna caan zeimawzat Jesuh cu an rak tliktak, an rak lektak. Peter hna nih cun ka hngal lo, ka thei lo, nan chimmi hi ahodah a si ti ka thei lo tiah a rak al ko nain cu thlarau Peter sin i aa langh tikah cun Peter nun cu aa thleng ṭhan. Lingteret a si ṭhan. A ral a ṭha tuk. Judah miphun hna hmaiah ralṭha tein Jesuh Khrih cu bawi a si tiah a rak chim ngam. Jesuh Khrih cu a tho ṭhan tiah a rak chim ngam. Cu lioah Jesuh Khrih a tho ṭhan ti bia cu an caah chim awkah ṭih a rak nung tukmi a si. Zeicah Judah biaknak hruaitu nih an rak thuhmi bia, an rak khuhmi bia a si. Peter nih cun a hmuhmi, a theihmi bia kha a thup ngam ti lo, a thup kho ti lo. A chung i a ummi thlarau nih khan ṭhawnnak a pek i ralṭhatnak a pek i Jesuh Khrih cu Messiah a si, Pathian fa a si, thihnak in a tho ṭhanmi Pathian fa a si. Cucaah cun Jesus is Lord. Jesuh Khrih cu Bawi a si. A rak ti ngamnak kha hlanlio Peter dirhmun in si loin Thiang Thlarau nih ṭhawnnak a pek i ralṭhatnak a pek i cu nu i a phuan a chimmi hi Bible nih a kan cawnpiakmi a si. Mei kong hi hrilhfiah aa khat cio lo. Asinain a tam deuh nih cun fire timi mei a sullam hi hitin an langhter. Pathian a thianhlimnak in a kan umpinak tiah an leh. God's purifying presence an ti. A thianghlimmi Pathian nih kan sinah a zungzal a kan. Cucaah Pathian khamhnak, Pathian dawtnak a theimi hna nun cu a thiang. An thinlung a thiang. An khuaruahnak zong a thiang i an rianṭuannak zong a thiang. Cucu an chung i a nungmi thlarau nih a chuahpimi a si. Zultu hna cu an ral a hung ṭha deuhdeuh. An ral a hung ṭha chinchin. An Bawipa ca i thih le an Bawipa nih a fialmi hna vawleicung khuazakip i va kal i thawngṭha va chim i a tette si ding kha an ning a zak lo. Cu Pathian tette ṭha sinak nun kha ngeih an i zuam. Vailam cung i lingtelet thih zong kha zei ah an rel lo. Zeitluk i Judah mi hna nih an hremmi hna hremnak kha Paul nih vui 30 le vui kua tuknak tiang kha Pathian nih Damascus hauka i a rak auhmi Jesuh Khrih nih a rak auhmi Paul nunnak zoh tik zongah kha inn kha a fak ko nain a Bawipa i a intuarnak he a tahchunh tikah porhlawtnak zong a hmang lo, ruamkainak zong a hmang. Judah mi nih voi nga an ka tuk a ti. Voi 30 le voi kua tuknak kha voi nga an ka tuk a ti. Rom mi Rom cozah Rom miphun hna nih voi thum an ka tuk ti. Voi riat an tuk. Kha vialte in khawhnak Ngaihchiatnak zong in khawhnak, tuar khawhnak thazaang a petu cu cu an chung i a nungmi Pathian Thlarau kha. Cu Pathian Thlarau cu an caah bawmtu a si i an caah thazaang a si i an caah ralṭhatnak zong a si i thil ti khawhnak zong a si. Cu Thlarau cu nannih kannih zong nih kan tinco a herh hrimhrim ti hi tuchun ah nolh ṭhan ka duh. Pathian sin a rami Thlarau cu a fim. Pathian cu fimnak hrampi a si. Pa Pathian, Fapa Pathian, Thiang Thlarau Pathian tiah thumkomh Pathian a zummi kan si i Pathian le Jesuh Khrih kong kan chim tikah an ṭhatnak, an thianhlimnak kong kan chim. Thlarau kong kan chim bel ti ahhin thlarau a tingcomi hna nun kan zoh tikah hin Bible cawnpiaknak he tlawmpal te aa kalh rua tiah keimah nih ka hmuhmi cu. Ka piangthar, ka hrinthar, thlarau in ka khat aa timi hna nun hi cu nun ah kan hmuh tawnmi cu mi he i rem lonak, mi nakin fim deuhnak, mi nakin thiam deuhnak lungput a ngeihter hna. Asinain Pathian thlarau taktak nih a chuahpimi cu cu lungput cu a si lo. Cu thlarau cu a nunnak chungah a luh tikah cun, aw kei hi hawi nakin a thei lo, a thei deuh lomi ka si. Zeihmanh pei ka si lo hi. Ka si lomi pi, ka si lo leng in pei mi sinah bia ka chim ka holh rel hi kaa langh hi. Ziah Pathian hmai ah mitling lo taktak pi ka si ti hi mah nunnak tu kha a hngalter. Cu tikah santlai lo a simi nih cun santlai deuh a simi kha fuhpanh a si. An nun hi a sersiam tawn. Kan ram ah cawnpiaknak ṭhalo tampi a hung chuah tikah nihin ahcun Hakha khua ko ko hmanh ah hin kan i ṭhen kan i ṭhenṭhek dih cang. Nan ṭhennak hi khatlei ah ṭhatnak tampi a um ve. Kannih kan ngeihmi thlarau hi a caancaan ahcun a hrut. Thlarau hrut kan ngei. Cucaah cun Thiang Thlarau kan timi Holy Spirit kan timi khi H khi a ngan a si lai lo tiah ka ruah. Spirit H zong aa tel lai lo tiah ka ruah. Thlarau kan ti sin thlarau tampi a um. Thlarau ṭhalo tampi a um. Cu thlarau cu dah ra kan i ngeih hnga ti kha ka thinlung a um. Nikhat ka chim cang, ka vun nolh ṭhan duhmi. Tleicia Reverend Ceu Khar nih inn ralfa rual ah crusade a tuah i khuachia hi khoika dah um tiah a hal hna. Kan pale pawl nih Rungtlang ah an ti. Cheukhat nih silo lungpang ah lungpang ngan pipi le tumhawng lakah a um an ti. Cheukhat nih tiva ngan le minung nih kan ṭihmi tumhawng le vei chungah khin a um an ti. Nan chimmi pakhat hmanh a si lo, man lo. Khuachia cu nan chungah a um a ti. Kan chung i khuachia a um ahcun khuachia nih a chuahpimi cu ṭhatlonak kha a si ko. Kan chung i thlarau a um a si ahcun cu thlarau nih a chuahpimi cu ṭhatnak kha a si ko. Cucu Pentecost ni i an comi thlarau theitlai laksawng kan hmuhmi chungin hun chim ta ka duhmi si. Pathian sin a rami thlarau nih cun ralṭhatnak a kan pek. Mi cheukhat cu pulpit ka hin kan thin a phang. A hlan ahcun pek khat pek nih an rak ding ta an ti. Thlacam lai te hna hin mu. Asinain pek khat pek nih kha zungzal ca ralṭhatnak si lo. Thlacam caan te le hlasak caan te i pek khat pek nih ralṭhatnak kha si. Pulpit cu an phak taktak tikah cun an ral a ṭha hlei fawn lo, an ṭih chinchin. Cucaah Pathian thlarau kan chung i a um taktak si ahcun zeihmanh ṭihnak kan ngei lo. Pathian fialmi rian te kha ralṭha tein tuah khawhnak kha kan ngei. Cun cu thlarau nih a kan pekmi cu mah ca lawng nunnak timi lungput kha a kan hlohter i mi sin i nun va hrawmhnak nun kha kan ngei. Cucaah cun pei an tincomi Pathian Thiang Thlarau nih a chuahpimi lawmhnak kha anmah lawng nih an i chiah kho lo. Kanmah bantukin aa lawm kho lomi, kanmah bantukin aa nuam kho lomi, ngaihchiat lungnak lungretheihnak in a khatmi kan miphun hawi sinah hihi hrawmh ve ding a si an ti. Pathian khamhnak thawngṭha cu hmun kip ah an rak phuannak si cu, an rak chimnak si cu. Cucu thlarau nih a chuahpimi nunhrawmhnak zong kha a si. Pathian sin a rami thlarau nih cun Pathian biathli kha a kan hngalhter. Cucu Baibal chung kan relmi kha a si. Johan thawngṭha hlei a ngan 14 chung kan rel tik zong le cun 16 chung kan relmi si zongah lamkaltu cauk chung kan rel tik zongah cu Pathian thlarau kan sinah kan nunnak ah hmunhma kan pek i a hun i langh a si ahcun atu cu Jesuh nih ti kha hna a theimi nih thei u. Hna cu kan ngei nain kan thei kho lo. Mit a ngeimi nih hmu a ti, mit kan ngei ko nain kan hmuh khawh lomi thil tampi a um. Asinain cu thlarau kan nunnak chung i hmunhma a lak i kan sinah a nun tikah cun Jesuh chimmi hi zeidah a si ti kha a sullam pakhat hnu pakhat in kan hun theih khawh. Pathian nih bia a kan ruahmi direct in bia a kan ruah lo. Kan nunnak in mi sin in kiangkap in Pathian nih kan thinlung chung i a kan ruahmi bia kha zeidah a si ti hngalhnak theihnak kha cu thlarau nih cun a chuahpi a kan ngeihter. Pathian sin a rami thlarau nih cun a kan funtom. The Holy Spirit unite us. Cu Thiang Thlarau nih cun hmunkhat te ah a kan funtom. Then a kan siang lo. Cucaah zumtu hna hmunkhat te an rak um i caan an rak hman i zingka deihlan deuh tiah fingvar cio hrawnghrang i an rak i pum i Pathian an thangṭhatmi le zanlei sang i Pathian an thangṭhatnak le an sining an rak i hrawmmi nun ah khan cu thlarau rianṭuannak theitlai cu tam hmuh khawh a si. Cun tulai ka chimmi cu thlarau nih a hun tongh tik hna ahcun bia an chim i an holh phun kip in bia an chim. Asinain cu an chimmi bia cu an dihlak nih an theih dih. Kan pu le Zophei le an si. Zophei holh zong kha an chim tikah Hakha nih an theih. Lautu holh zong kha an chim tikah kanmah nih kan theih. Mara holh zong kan theih. Kanmah sining tein kan hngalh khawh. Cu hngalh khawhnak kan petu cu thlarau a si. Cu bantuk thlarau rianṭuannak cu nihin ah Khrihfabu zong nih kan herh. HBC Khrihfabu zong nih cu bantuk thlarau cu kan herh i Cu bantuk thlarau cu kan sawm a hau. Cucaah cun Pentecost ni i Pathian nih a thlarau a hun ṭhumh i cu a thlarau nih cun Pentecost ni a ummi zumtu hna lawng kha si loin hmun kip kaa kip i a ummi minung vialte kha a kan umpi. Ngaihchiatnak kan ton ah a kan tonpi, lawmhnak kan ton ah a kan lawmhpi, nun a kan hrawmh zungzal. Cu bantuk thlarau cu nihin ah nangmah le keimah nih kan herhmi a si i cu thlarau tinco na duh ve a si ahcun na minung sinak na thinlung kha i ṭhum law Bawipa cu na sinah. Asinain zeihmanh a si lomi na thiammi nih khat te kha hmai na chiah i kar na hlanpi si ahcun thlarau nih zeiti hmanh ah an luh hnawh ngam lai lo. Cucaah kan nun hi Bawipa caah kan nunnak innka hi hung ve cang hna usih. Kan chungkhar caah, kan Khrihfabu caah, kan miphun caah kan nunnak hi hmang ve cang hna usih. Cu cawnpiaktu thlarau ṭha cu nihin ah nangmah le keimah zong nih kan herh. A donghnak ah chim ka duhmi cu Hakha Tipil Khrihfabu zong Hakha Tipil HBC timi lungput hi ruamkainak ah hman ding a si lo. Porhlawtnak ah hman ding a si lo. HBC kan si ti kan chim khawhnak cu rian kan ṭuannak ah siseh, mission rian kan ṭuannak ah siseh, ngandamnak rian kan ṭuannak ah siseh, ngakṭah zohkhenhnak ah siseh, a dangdang i kan i bawmhchanhnak ah hin cu bia cu chim sawhsawh si loin kan nun in chim cio hna usih. Cucu Thlarau nih a kan umpimi, Thlarau nih a hruaimi Khrihfabu a sinak i a theitlai cu a si lai ti kha sawm kan duh hna. Cucaah cun na ngeihmi thlarau, ka ngeihmi thlarau hi aa khah a si ahcun kan i rem lai. Na ngeihmi thlarau kha thlarau ṭhalo a si ahcun zeitik hmanh ah i rem awk a har ngaingai. Kan ngeihmi thlarau hi a thiangmi thlarau. Kan nunnak zong hi Pathian nih a thiangmi a thlarau in a kan umpi bantukin mi caah u le nau caah innpa chakthlang caah thianghlim tein lungthiang tein lung um lo tein nun a hrawm khomi nun kan ngeih khawh nakhnga nihin ni ah Pentecost ni ah Pathian thlarau cu zumtu hmasa hna sinah aa phuan bantukin kan sinah aa phuan khawh ve nakhnga kan minung sinak hi kaltak hna usih law Bawipa kha sawm ve hna usih. Cuti kan tuah si ahcun thlarau cu kan sinah aa phuang ve ko lai. Cu thlarau nih cun lam a kan hruai ko lai ti kha sawm kan duhmi hna cu a si. Bawipa nih kan dihlak caah thlua kan chuahpiak ko seh. Ka lawm.